Tutondele, tutondele diaka Tata Nzambi wa Mpungu wavanga zulu ye nza. Si tuvutuka diaka va fulu kiaki mu diambu divovila e nkanda aku wa Nzambi, una walunungu. Bika e nwa ukala mu nitu ama kansi vo e mambu mavovwa matuka kwa ngeye. Bika mpeve aku ya nlongo yakulumuka. Bika luzolo lwaku lwavangama mu ntangu yayi, kadi vo ngeye isundidi bia bionsono, ngeye mvangi bia bionsono, bina tweti mona, i bina ka bilembwa monwa ko. Bika wangikama mu ntangu yayi, nzolele longila e nkanda aku wa una walunungu. Amen. Ampangi zame, tuvutukidi diaka va plateau mu diambu di mokena fioti, muna zaya vo e mambu ma Nzambi. Ankaka vovanga vo mambu ma Nzambi ngolo mena. Wa kansi yena akwikila monanga vo e mambu ma Nzambi ka mena kwani ngolo ko, e mambu ma Nzambi mambote, e nzila ya Nzambi, nzila ya mbote, nzila ya lunungu, nzila ya luvelulusu, e yina yetu tulendi landanga ntangu zawonsono, e yina nzila tulendi songisa e ana etu alanda, e zina nzila tulendi songisa akwa etu awonsono, ke alanda o mu nzila ya lunungu, alanda o mu nzila yavelele. E unu e tema tuna diau divovele vo kala mu nzila ya Nzambi. E mama, tata, mwana, kala mu nzila ya Nzambi. Evo nzila ya Nzambi, nzila ya lunungu. E nzila ya Nzambi, nzila ya kedika. E nzila ya Nzambi, nzila yavelele. Ankaka kela mu nzila Nzambi, ampangi zame, alosa lukwikulu, asala losa e karti kiau, kisala sotuka muna nzila. Mpangi ame, vo losele e karti kiaku, sidi kia sotula muna nzila, o uvutukisa, kulendi sa kia mona diaka ko. I dina vo e unu mono mama Kiese, ngisa kuluzayisa vo, e yenu luvila nzila, lufeti vutuka vena mpambu, lwenda vava ki nzila lulendi landa, e yina nzila ilendi kuluvuluza, e yina nzila ifeti kuluvananga yenga, e yina nzila ilendi kulusasa muna luwutu lwenu lwa mvimba, imonisanga e ana etu vo, e nzila Nzambi nzila ya mbote, e nzila Nzambi nzila ya kayengele, a nzila Nzambi yina i luvuluzu. Haleluya. Ampangi zame, vena Nzambi kakalanga, e Satana ka kakala diaka i diambu kalendi vanga ko. E Satana ka kakala diaka ya ngolo ko. E Satana ka kalendanga dika katelema ko. E Satana kalenda dika kavanga e mambu kalendi vanga ko. Mu diambu e ngolo zi Satana ka zazi mosi ko i ngolo zi Nzambi. E mabanzo ma Satana ka mena maka mosi ko i mabanzulu ma Nzambi. I dina vo e Nzambi, e yandi tuya kalemisanga. O kalemisanga tuya twandi, e Satana ka kalendi sa kala ya ngolo ko, kakala vena Nzambi. I dina vo e tombe yo mwini ka kilendi sa kala fulu kimosi ko. Amene. Tomba ya mwini ka kilendi sa kala fulu kimosi ko. Kiese ngina muna gana Nzambi. Gana Nzambi lukalanga mu kiese ntangu zawonsono. Tanke mono mwana Nzambi feti kalanga ya kiese, ifeti kalanga wayangalala muna ntima ame lumbu yawonsono. Evo telemena va ntadisi aku, ifeti kala wayangalala. Evo mu fukama ngina ya sambila, ilendi kala wayangalala. Muna nzila zawonsono yakangalalanga, ikalanga wayangalala mu diambu kikangalanga kwame mono kaka ko, ngina i tata ndiona kunsasanga, ngina i tata ndiona usasanga gana ame, ngina i tata ndiona yakalanga yandi ntangu zawonsono, ampangi zame. E nkumbu andi nani? Tata Nzambi. E yandi Tata Nzambi vovele vo, ana vo yenu vo lukala mu mono, e mono si yakala mu yenu. E gana yenu vo mu mono wakala, e mono dikaka si yakala mu yenu. Tata Nzambi Mpungu Lulendo, e ndiona usianga tuya twa Nzambi, e tuya twa nza yayi tunikunanga mabanga, e tuya tu nza yayi, evo lulendo lwa Nzambi, Evo Nzambi fwemene, kiuma kia mosi ka kilendi sa telama ko. Meme gena kwenda voviengi vo, e yetu twasadi ya Nzambi ya masatana, kalendi sa telama ko vena mwanda wa Nzambi. Mu diambu e nkanda Nzambi una wa lunungu. Mu diambu e nkanda Nzambi una wa luvuluzu. Mu diambu muna nkumbu Nzambi, e mwau tununginanga mpimpa yo mwini. Tukala mu mwini, tukala mu mpimpa, ampangi zame, tusimba lukwikilu. E lwau lukwikilu, i lwau lukutunata muna nzila zikayengele. E lwau lukwikilu, i lwau lukutusongisa nzila. E lwau lukwikilu, i lwau lukututangisa e nkanda Nzambi. E yandi lukwikilu, i lwau lukutunata vena Nzambi kazolele. Tuvanga mena Nzambi kazolele, kansi vo ka tulendi sa vanga ko, e mena yetu tuzolala. Tata Nzambi si kakala yaku ntangu zazonsono. E Nzambi kakalanga ya muntu ndiona upusananga mu yandi ntangu zazonsono. Muna fulu yaku muna wakwenda, usianga vuvu ku Tata Nzambi. Vova Nzambi kasala mambu maonsono. Yandi vo mvangi bia bionsono. Maonsono Nzambi wavanganga ma. Evo bakidi mambu maku vena ma kuna Tata Nzambi, e mena masala, bonsi yandi kakuvana kuna nsuka. I diau dina kavovele vo, lunwanini ntete kintinu ki mazulu, e mambu mena masala mono, si iluvana ma, si ilufwanisa, si ilulanda, si ikala yenu, muna nzila zawonsono, muna yakwende, muna lukwende. Aleluya. Nzambi si kakala yetu, ampangi zame. Tuvavanga luvuva mu ntangu zawonsono. Tuvavanga tukala ambota mu Yesu ntangu zawonsono. E kuma kukiela, mpangi zame, nki diambu venga? Ankaka sikamanga, zangulanga nlela, tulanga mu nitu, avaikidi. Me diambu ikuluzayisa, ana nikuka vena fulu, mpangi ame, ana nikuka vena lela, vova vo matondo ku Tata Nzambi Mpungu Tulendo, mu diambu undikwene, mu diambu untelemene, mu diambu mvovele, ankaka yena ku lupitalu kata vova ko, e yena ku koma kata vova ko, e dina sala tubokilanga vo, nzo akwenda swekilanga, e yena kavovanga diaka ko, ngatu vo e yena lembu lutsongi, e yena kasikamanga diaka ko. E nzo ina kututulanga nsinga, muna mbombo, muna meso, bia bionsono, kulendi sa vova diaka diambu ko, kulendi sa kala ye ngolo zi vova ko, kulendi sa kala ye ngolo zi sambila ko, e yina nzo na kota i kuna lupitalu, kuzaya diaka ko vo Nzambi kena. Ampangi zame, kansi vo ngeye watelema una, mu kangala una, bika mbasi za Nzambi zakala yaku, bika Tata Nzambi kakala yaku, sambilanga ntangu zawonsono, mpimpa mwini, tanga nkanda Nzambi. Ayeni nkanda Yosue uvovele vo, muna kapu kimosi, ampangi zame, muna nzila ya nana, evo e dia buku di luvuluzu, tutanga diau ntangu zawonsono. E diadi e buku di kutuvulula va nza yayi, katulosi dio ko. E diadi buku di lusambulu, tukala diau ntangu zawonsono, tulendi dia zibulanga muna ntangu ka imani. Tusongisa ana yetu, azibula nkanda Nzambi, atanga nkanda Nzambi, azayanga mena masonama mu nkanda Nzambi. Adina amena i mambu Nzambi katutadisa, i mau pa tulendi vanga, i mau pa tulendi kwikila, i mau pa tulendi simba. Pwete yandi utusimba muna koko kwandi kwa lunene. E koko kwandi kwa lunene ku ludinu, i kwau vo kusimba nza yayi yawonsono. Tala koko kumosi, ampangi zame, kansi kusimba nza yawonsono. Yandi vovele vo, katuna ye nsinga ukumatisanga ku zulu ko. Katumona escada zikumatisa ku zulu ko. Katumonanga bende kikumatisanga ku zulu ko. E vena kavwandanga, mpangi zame, katuzeye vo ko. Yandi vovele vo, kakadianga yuma yalamba muntu ko. Yandi vovele vo, kakalekanga mu nzo itunga muntu ko. Yandi vovala vo, nani lendi kuntanina? E yandi muntu vo mwinda. E yandi una ya mwinda, unu kutukangalesanga e lumbu ya ukulu. Aleluya. Lwisa tukala va kamosi, ampangi zame, tukala e kintwadi muna kati kia nzo Nzambi. Tusambila Nzambi Mpungu Lulendo, e ndiona venga nza yaya. E yaya nza ya masumu isimbama vena moko mandi. Nani walandanga? Keba mpangi zame, e maprofete ma luvunu matomana vaika. E zina nganga, e zina tubokelele vo kimandona kinganga, kamonikanga diaka ko muna fulu yau asadidienge. I gau gaga gesidi ya Nzambala, i gau gena vaikidi muna Bibile, i gau gena kate zaya Bibile ko, i gau gena te kwisa vana e mambu ku ana Nzambi, amena mate mwanga makanda, amena mate mwanga mawonsono. I dina vo, evo kwikila tukwikila, si tumona nkembo wa Nzambi. E ndiona kukwikila kwa mpangi zame, ulanda biuma bilembo nsongi, si kasala va nza yayi ya masumu. E kiuma tute nwanina kintinu ki mazulu. Evo tunwanina kintinu ki mazulu, si tununga. Evo nkanda Nzambi watanganga muna kedika, si wanunga. Evo nkanda Nzambi watanganga muna luvunu, e ngeye ya Nzambi aku, e yetu katulendi kukotisa kwetu mu lusambulu ko, ngatu vo tuwatika kusambisa e mama i mama wavanganga. E yina ka ntangu etu ko, ntangu i Tata Nzambi. Evo ifwena, si wamona mambu mamena Nzambi kavova. Ayandi vovela vo lukwikila lukala mu mono, pwete mono dikaka yakala mu yeno. Bika nzo aku ukumisa i nzo ya lusambulu, a mpangi zame. Kumisa nzo aku vo nzo ya lusambulu. Muna mpimpa yo mwini fukama. Muna mpimpa yo mwini tanga nkanda Nzambi. Muna mpimpa muna mwini e nkumbu Nzambi ka ilendi sa katuka muna nwa aku ko. Evo nkumbu Nzambi kala yakala muna nwa aku, si wakala ye lunungu. Evo nkumbu ya Nzambi ka ikala ko mu nwa aku ko, e kanda diaku diawonsono si tukala mu mpasi. E mpangi zame, mambu ma Nzambi te longila matukidi muna nkanda Davidi, muna kapu 37, muna nzila 7. Tuvava nzila Nzambi, a mpangi zame. Nkanda wa Davidi, nkapu 37, muna nzila ya 7. Mu yandi kaka tulendi vulukila, kadi vo yandi mvangi bia bionsono. Yandi kaka tulendi landa. Yandi vovele vo, ana mono walandanga, landa kaka mono kaka, kulandi Satana ko. Evo Satana walandanga, o mu nzila ama kulandi ko, landa Satana, kanata konso kuna lukwenda. Amene. Nzambi Mpungu wa lulendo una wa moyo. Bika tukala mu Yesu, a mpangi zame, mu diambu Yesu diaka kakala mu yetu. Evo yetu mu Yesu tukala, e Yesu diaka si kakala mu yetu. Ayandi Tata Nzambi vo kakakala mu yetu ko, e yetu diaka tukala mu yandi ko. Ayandi ulandanga yena kunlandanga. Vovele vo e mamema mama, muna nkanda Yoane, muna nkanda Yoane, muna kapu 10, vovela vo, e mama mamema mama atomana kunzaya, e mono dikaka tomana kwazaya. Yi kwabokilanga muna nkumbu zau, mu diambu tomana zaya nkumbu zau, e gau dikaka tomana kunzaya vo, e mono i mvangi bia bionsono. A mpangi zame, evo kwikila tukwikila si tumona kintinu ki mazulu. Evo ka tukwikila ko, ka tumona kintinu ki mazulu ko, ne lumbu kimosi. Mbote tukwikila Nzambi ndioyo wavanga nza yayi ya masumu, ka tulendi sa kwikila bina biuma bikwende ko, ngatu vo biuma bikwisa. Wa kansi tukwikila muna Nzambi, ayandi Nzambi si katuvuluza, kadi vo yandi mvuluzi wa nza yayi. Banza menga mena katengula vena kuluzu. Banza mambu mena kavanga, uwutuka ya mpasi zandi, a mpangi zame. Uwutuka Herode vena lweka mu kuntala kena weyi kalendi kumvanga kamvonda. Uwatika sala, e gena kakangala gau kankwikila ko. E gena kawutukidi gau kankwikila ko, a mpangi zame. Mawonsono mena kavenga muntu unkwikila nkatu. Evo kwikila wakwikila mu Yesu, si wamona luvuluzu, si wamona nkembo wa Nzambi. Evo kukwikila kwa mpangi zame, muntu kakamona nkembo wa Nzambi ko. Yandi vovele muna nkanda Izaia vo, lumvavi ote monika. Po lumbu kikwisa, ana lumvava kalukumbona ko. Vovola muna nkanda u Jeremia, kapu 33, nzila ya 3, vovele vo, lumbokidi. Ana lumbokila mono si yamonana. Evo kalumbokela ko, kalusala kumbona ko. Evo lumbokela, mono si luzayisa mawonsono amena yeno kaluzeyi ko. I mau ikulusongisa, e mena masweka ntima, Nzambi si kasonga ma. Ntangu zinkaka inge imone ntima mieto mikangama. Mu nzo Nzambi tukwendanga ntangu zakulu kansi vo katubakisanga e diambu tukwenda salanga mu nzo a Nzambi ko. E mbungulu nza ina mpangi zame. Evo mvungula mitombe ukangalanga miau. A direção ukwenda si yakala kuna tuya. E tuya tu Nzambi mpangi ame mu kuvingila tuna. E ngeye unatanga mvungula mi lufwa, e tuya tu Nzambi mu kuvingila tuna. Mbote uvilula ntima, evo Nzambi wisidi, kesa kakuwana wafukama. Est-ce que muna Nzambi kakwisa, si katuwana alunga? Si katuwana alunga. Lukubama bamama i tata, lukubama, tukubama i gana getu, tukubama, mu diambu Nzambi lumbu kakulumuka, katuwana vo tukubama tuna. Evo kusambilanga ko, e kuma na kukia, ana sukula kaka polu, ana sukula kaka nitu, ana baka nsaku, uvaikidi wele ku salu. O ukwisa, o udia kuzeyi kutu sambila Nzambi ko. O uleka kuzeyi kutu sambila Nzambi ko. Ngeye kwandi kaka uvovanga vo Nzambi kakena ko. E lumbu, e mpasi zikukotela muna nzo aku, si wavava Nzambi. Yandi vo vovola o lukumvava, kakamonika diaka ko. E Nzambi akumvavanga o kate monika. Evo, haleluya. Evo mu kumvava luna mpangi zame, kalulendi sa kummona ko. E yayi ntangu tuna moyo, i ntangu ya vava Nzambi. E ya ntangu tute dia, tute nwa, i ntangu ya vava Nzambi. Kakavovele ko vo o lute dia, lute nwa, kalumvavi ko. O tukwenda nwa, tukwenda dia, mu kwenda wuti tuna, mu kwenda kwedi tuna, mu kwenda vangi tuna mamonsono. E biuma bi nza yayi mpangi zame, ka bitukangi meso ko, bika meso meto makala mazibuka. Evo meso meto mazibuka makala mpangi zame, si tubaka luvuluzu. Evo mu tomba tukala, tukala waleka, e luvuluzu mpasi lwakala mu yeto. Kadi vo yandi vovola vo bika mono yakala mu yeno, e yeno diaka lukala ya mono. Ampangi zame, a nzila zulu kayina ko vo. E nzila zulu kayina ko vo nzimbu wavana ku Tata Nzambi mu diambu baka kia ntinu ki mazulu. E kuna zulu ku nkatu zandu asumbilanga e mambu malemvo nsongi. E kuna zulu e fulu kimosi wakwenda, evo wavelele kwaku una, e Tata Nzambi si katambula muna koko kwandi kulunene. Si katambula muna koko kwandi kulunene. Kadi vo nkanda Nzambi uvovele muna nkanda u Luka, muna kapu 13, muna nzila 24, e nkanda Nzambi uvovele vo, e una mwelu tuvovanga vo, e mwelu una wa fioti, ya una wa mbuta, e yetu tukwikilanga mu nzila ya fioti tukotila. E yandi vovele vo, me muna nzila fioti, akwikidi pankaka kakota ko. Mu diambu vo, evo salu kilunene kusadidi ki kiambote ko mpangi ame, kulendi sa kota ko muna nzila lukwikilu. E nkanda Nzambi uvovele vo vava nza yayi yetu kulu tu atu a masumu. Me muntu muntu kadinwanina. Konso muntu kadinwanina. Konso muntu kavana nzila e yina kakwenda. Kuzaidi ko vo ana sambila usambilanga, ngatu vo sa sambila kasambilanga muna nzo, vo mwana wasambilanga muna nzo, vo sadia wasambilanga muna nzo, e yenu kuna zulu kota lukota, mu diambu di sadia aku pasteur, mu diambu di ngudi aku sambila katoma sambilanga, vilakana mpangi ame. Konso muntu kadinwanina, konso muntu kavava nzila yina kakwenda, muna nzila ya yenge i mwau tukangalela. Evo vuvu tusia mu yandi, si tukala ntangu zawonsono pe mu yandi. Kadi vo yandi mvangi bia bionsono, ampangi zame, bia bionsono bina kwenda, bia bionsono bina kwiza, yandi wavanga bio, e yandi i mvuluzi ya nza yayi. Muna ntangu ya mpasi, muna ntangu ya dila, muna ntangu mambu mawonsono mafwanga, muna ntangu lufwa lukotanga muna nzo aku, muna ntangu nzimbu zikalanga ko muna nzo aku, muna ntangu nzala yakotanga, muna ntangu nwana wakotanga muna nzo aku, e yandi si kakala mu ngeye, evo ngeye mu yandi una. Evo ka una mwa Nzambi ko, e Nzambi pe kakukuvava ko ne lumbu kimosi. Haleluya. Ampangi zame, tunwanini ntangu, ntangu ya fioti. Tunwanini ntangu, ntangu ya fioti. Tusia vuvu ku Nzambi Mpungu Tulendo. Yandi lendi kutuvuluza. Tukala ya minu, tukala ya vuvu. Kadi vo bia bionsono ku yandi biatukanga. Yandi vovele vo lukota mu nzo a Nzambi, lukala muna lusambulu. E nkanda u Davidi uvovala muna kapu 84, muna nzila 11. E nkanda wa Davidi uvovele, mbote ikala lumbu kimosi muna nzo Nzambi, ke ikala lumbu yayingi ku nganda. Evo ukwikile si wamona e nkembo wa Nzambi. E gena kakwikile ko kamona nkembo wa Nzambi ko ne lumbu kimosi, ampangi zame. Tukwikile tuvuluka. Evo kwikile tukwikile tuvuluka. Evo nsiku mi Nzambi tulanda mina misonama, mina mibonga Moïse kuna mongo, si tuvuluka. Agena kalandanga kwau nsiku mi Moïse ko, mpasi akala zau, ampangi zame. Sakala mu mpasi. Mpasi akala zau, ampangi zame, tukwikila. Tumona nkembo wa Nzambi. Evo ka tukwikila ko, ampangi zame. Evo karti tukangalanga kiau. E karti te vova, ka kina karti kwa kwenda futila nzimbu ku dibundu. E karti te vova, karti ki ntima aku. Ntima. Vilula ntima, mpangi ama. Singika ntima aku. Kala muna yenge. Kala muna kayengele. Toma kangala muna nzila za mbote, muna yenge. Evo kukangala mu yenge ko, mpangi ama, bia bionsono bikwiza mwa ngeye, e Nzambi kakakala ya ngeye ko. No céu não há cunha, minha irmã. Não tem uma coisa também grátis. Não tem, minha irmã. Ka muntu kukwisa vongisa kuvana gigozi ya nguba ukotisa ku zulu. Kukatu muntu wakwisa ikatina kimadioko vongisa kuvana Tata Nzambi ukotisa ku zulu. Vakatu muntu wakwisa vo ngisa kuvana nkombo, e zina nkombo yi mameme avenengi muna ntangu luvitiku, ka zikalanga diaka ko, e menga ma Yesu mayisa kutukula. Muna ntangu ya Moïse, muna ntangu ya Mwana Nzambi, e menga ma Yesu matukula, e ntangu yi Moïse iluta. Yoyi yakele vo, twenda baka mwana meme, twenda sia vena tuya, twenda zenga, tubonga menga ma Yesu. E wau mena mambu maluta. E wau menga ma Mwana Nzambi, mena matengula kuna kuluzu, i mau matuvuluza. Yandi utuzayisa vo luvingila mu kwiza ngina. Utuvana promesse. E promesse katuvana vovela vo tuvingila. Uvova vo tuvingila. Wakati yetu muna vingila, katukala kweti ntangu e vingila ko. E Nzambi kilumingu kakwisa, a yetu kina kisabala, tuwatikidi kala lomba. Tuwatikidi kala vana mena tuzolele. E Nzambi kubikidi yakala mu ngeyi, e ntangu Nzambi kavena kana ifwana ko, e ngeyi wele bonga kala a simau. E Nzambi ukubika ntwani mu ngeyi, e ngeyi wele monana i simau. E mawuta Nzambi kavana kolo dina muna nzo yakala mu una, venga kala mvu 5, ntangu zinkaka mu mvu 10 ukwenda guta, angeyi muna mvu 2 wela kala ku nzo nganga. Wela vava mawuta, e nganga pa wela kuvana simbi. Mu diambu vo, wela kuvana simbi, kina kikwisa kutunganesa ntu anu. Nge zaidi vo yela kumvana mwana, kinga yela kuvana kindoki. Kuna wela vavila mwana. Ampangi zame, tukala ya minu, evo minu tukala kiau, si tumona nkembo wa Nzambi. Tuvingila, ampangi zame. Tuvingila. Yandi vovola vo lukala vena luvingila, luyitalala, ntima mienu ka mikadi mitelangana ko. Kansi vo ntima mienu mikala miyitalala, luvingila. Promesse Nzambi kavana. Ole uvingila. E ngeyi, kwenda kikotisenge muna mulembu tsongi. E wau lumbu Nzambi kavana promesse, ole ubaka, ale ubaka ovingidi. Kubaka diaka ko mu diambu, ntamu yenda muna nzila zaku, nge mosi ntamu ukubama, nge mosi ntamu kivangila bia bionsono, e bina vwidi mfunu. Wa kansi yandi vovele vo, ampangi zame, tukanisanga zanga mpova zivovama muna nkanda Matayi, muna kapu ki 6, muna nzila 31, e tii kuna nzila 34. Yandi vovola vo, lwisa lusala nteta salu kiama, luvava nteta nkumbu ama, lukosuki nteta o mu nzo ama, e mena makondala si luvana mo. Ayetu tuzailanga kaka mena makondala gana, mena makondala nzimbu, e kintinu ki mazulu. Ka tukala kiau mfunu kuvava nza yayi. Mbote kutu wele unwanina kintinu ki mazulu ukonda nzimbu, mpangi ame. Mbote ukonda gana kansi unwanina kintinu ki mazulu. Mbote ukonda kwaku yakala unwanina kintinu ki mazulu. Mbote ukonda mpangi, unwanina kintinu ki mazulu. Mbote wakonda ngudi, unwanina kintinu ki mazulu. Mbote wakonda sa, unwanina kintinu ki mazulu. Mbote wakonda bia bionsono bi nza yayi, unwanina kintinu ki mazulu. Evo kunwaninanga kintinu ki mazulu ko, e nkumbu aku lufwa, e mina mvungula mituya, ngeye ukangalanga miau. E lumbu kitsuka o kifwana, Tata Nzambi si kayuvulwesa vo, e meyi wavenga vena nza ya masumu, e kikima wanata. E nkanda Nzambi uvovele vo ntangu na ifwana, muna ntoto kwandi mutuka, i muna ntoto pe mwau tuvutuka. E mpangi ama. Bika Nzambi kakala yetu, bika Nzambi katusakumuna. E dia video, vena dikota, vena digwana, ka lutadi Kikongo yata vova ko, kansi vo lutadi mambu mena mavovala mpovi, mambu mena mavovala nkanda Nzambi, mambu mena mavovala David. Mvutukidi diaka muna conclusão, kala mu nzila ya Nzambi. Kukatuki ko muna nzila ya Nzambi. E nge wasola nzila ya Nzambi, kala kaka muna nzila ya Nzambi. E mbwa, malu maya kena mau kansi nzila mosi kalandanga. E mbwa, kakalanda nzila tatu ko. Kakalanda nzila ya ko vo, e malu mavambana mole mele mu nzila nkaka, e malu mole mele muna nzila nkaka. Ampangi zame, diambu ikuluzayisa, ka lumoni kina visi kina mu nwa mbwa ko muna maza. Evo mwena e visi kina mu nwa mbwa muna maza, o usala walanda kina visi kina muna maza, e kina kakikala mu nwa mbwa kibwidi va ntoto. I dina vo kana vo tukwikila, si tumona e ngolo zi Nzambi. Boya, boya tosangana, tosangana, tozala na bomoko, tosangana, na lisanga ya bana Nzambe, lisanga makiese, poni mutu te, bakoko, bavevi, bana etike, ba handicapés, baba. Na lisanga ya bana Nzambe, bana Nzambi, si lungwana muna YouTube, Fondation Makiese Tosangana. Fondation Makiese Tosangana, mu vanga yina salu kuna Angola, mu vanga yina pa salu kuna Congo. E nkanda Nzambi wavovele vo tukutakana, tukala va kamosi, tukala bonso nkangati, tukala fulu kimosi. Tukala bonso mika mia mbwa, tulekila ku kamosi. Evo ka tukala mika mia mbwa ko, ka tulekila pa ku kamosi ko. Evo ka tukala nkangati ko, ka tulenda pa vanga kutu ko, tukala va kamosi. Evo kati vo nkangati tukala, mbote tukala fulu kimosi. Evo ka tuzolele kala fulu kimosi ko, e muna Fondation i Mama Kiese, ka nzolele kwame gatu gena vambana ko. Nzolele gatu gena venga kimvuka, gena fulu kimosi. I gau gena te vava, tuvana nkangu wa Ngola salu mu sala makina. E ndiona zolele kumbokila, ana kabula kaka vo Fondation Makiese Tusangana, si kamona número ami telefone. Nzambi wa lola e yambula kakala yeno muna lumbu kia unu. E diadi video gena wagwadi bika lusambulu, i gana geno, i mafamilia meno. E ndiona kondela gana kabaka gana. E ndiona kazeya Nzambi ko vo kazaya Nzambi. Ntangu zinkaka muntu kala vena gwila diadi video. E yandi kazolanga kwani mambu ma Nzambi ko, kati Nzambi si kansia muna nzila kawa e mambu ma Nzambi. E malongi ma Nzambi ngolo mene. Nzambe ya lola apambola biso. O Deus mais poderoso nos abençoa. Gott sagt dir. Vielen Dank. Tschüss.